أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъер мажлисги къабул гьабеги. Аллагьас азар-азар квешал мажлисал чурулеллъунги гьабеги. Гьаб мажгиталъе квербакъарал, кумек гьабурал, сундул рахъалъ гьабун батаниги, гьезиеги къабул гьабеги Аллагьас, бищун хӀажатаб бакӀалда гьезда гьеб батизеги батаги. Гьанже дица дагьа-макъаб гьаб заманаялъ хвел-хобалда хурхарал, шаргӀалда данде кколарел гӀадатазул цо бакӀ-бакӀалда ругел, цо-цо мисалалъе, цо-цо гӀадамаца гӀадатлъун ккурал жалазул бицина. Гьелда цебе, Къуръаналда Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت». Кинабниги нафс жинца хвел чӀамулеллъун буго. Ай, жив-жив чи хвезе вугилаха. Цоги аяталда абулеб буго: «Гьединав гьев Аллагь вугилаха жинца хвелги чӀаголъиги бижарав, нужер хӀалбихьизе букӀине, нужер кисинев, нужер кинас лъикӀаб гӀамал цӀикӀкӀун гьабулел балагьизеха». Нилъеда лъала, нилъер хвел-хобалда хурхарал гӀадатал нилъер Дагъистаналда, хасго магӀарул росабалъ, лъарагӀлъиялда батӀалъи гьечӀо, цинги кутакалда гӀорхъудаса ун цӀикӀкӀинарун руго шаргӀалъ бихьизабураб нухалдасаги. Гьанже къокъ гьабун абунани, нилъеца кинабниги жо борцине кколаха аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи вассалам, хьвада-чӀвадиялдаги, цинги гьесул заманалъ хвел-хобалалъул бицунеб бугони, гьесул заманалъ хварал асхӀабзабазда хадуб, хадуб цебе гьабураб жоялда, живго аварагасда, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи вассалам, хадуб цебе гьабураб жоялда, хвараб мехалъ щиб садакъа гьабураб, щиб жо гьабуралиха, гьелда борцине ккола нилъеца гъоб. БорцичӀунани, нилъеца кутакалда лъикӀаб жо гьабулеб бугилан абун нилъги тун, метер Аллагьас цере рахъараб мехалъ гӀадада ккун батула нилъер гъоб. Нилъеда лъала, нилъер Дагъистаналъул тарихалда жаниб балагьараб мехалъ, лъабавго имам, имам ГъазимухӀаммад, ХӀамзат, Шамил имам, къаддасаллагьу асрарагьум, гьез тӀоцебесеб шаргӀцӀи гьабулеб мехалъ тӀоцебе гьез байбихьана росабалъ ругел шаргӀалда данде кколарел гӀадатал хвезариялдаса. Щай гъоб, гӀадат ккураб мехалъ, гӀадатил абураб жо ккола, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицараб суннаталда параллельно хӀалтӀулеб жо, аварагасул суннат чӀунтизабулеб жо ккола гъоб. Гьелъие гӀоло гьел имамзабаца гьеб гӀадат хвезабиялдасан байбихьана. Чи хвараб мехалъ, тӀоцебе гьесул цӀунизе кколеб жо щиб бугеб, чи хварав чиясул? Хварав чиясул тӀоцебе гьагъас васият, гьас абураб жо билълъанхъизабилалде, гьагъас абураб суннатаб садакъа гьабилалде цебе, гьесул Аллагьасда гьоркьосилги гӀадамазда гьоркьосил хӀукъукъал тӀуразе ккола гьесул. Аллагьасда гьоркьосил хӀукъукъал кколаха паризаяб как, кӀал, закат-сахӀ, гьединго хӀеж-гӀумра, цинги гьезда хурхарал хӀукъукъал. Гьал тӀуран ратичӀунани, тӀоцебе гъоздасан байбихьизе ккола. Искъат-кафарат гьадинал, цинги гъов чиясул гъо паризаял гӀамалазулъ бигьалъи букӀунеб жаласан. Гьединго кӀиабилебги гӀадамазул хӀукъукъ тӀуразе ккола налъи. Цинги гьединго цӀунизе нахъе, жинда аскӀоб цӀунизе лъураб жо букӀун батани, гъоб нахъе кьей. Цинги гьел гуреги цогидалгиха. ГӀадамазул хӀукъукъал тӀаса лъугьинаризе, ракӀ хварал, бащарал чагӀи тӀаса лъугьинаризе, гьединго нахъе кьезе кӀолареб жо бугонани хӀалаллъи босизе, гьединал жал тӀуразе кколев вуго тӀоцебе. Гьанже хадуб гьеб мехалъ гурого, одна третья часть, гъов хварав чиясул гьеб мехалъ нахъе хутӀараб жоялъул одна третья часть, гьагъаб гурого гъосда хадуб гьабизе бихьизабулеб гьечӀо шаригӀаталъ. Гьанже бакӀ-бакӀалда ругел гӀадатазул бицанани, цо бакӀалда буго гӀадат, чи хвараб мехалъ, магӀардаса, гьанже ракӀалда гьечӀо чиги хун, хъвезе жо щвечӀеб мехалъ магӀарде ун, яги цогидал росабалъе унги, хъвезе жоги бачун, гьагъаб жоги хъун, хӀайванги хъун, белъинеги белъун, гьагъаб жо рачӀарал чагӀадаги кваназабун, гьанже гуро рокъоса жаназа къотӀи босулареб. Гьанже гьеб жо кинаб тӀехьалда, щиб шаригӀаталда тӀехьалда хъван буго гьеб жо гьабейилан вух. ХӀакъикъаталда гьеб жо зулму гьечӀищ хварав чиясдаги чӀаго чагӀадай гьабулеб? Гьанже чанги случай лъала дидаго, дунго сталкиваться гьабураб жо буго гьеб. Цинги дое магӀардеги ун дор рачӀинегӀан жоги хъвезегӀан гьениб бала чанго сагӀат. Чанго сагӀаталъ гьав хварав жаназа вукӀун гъо гӀадамал кванан рахъинегӀан, цинги бусиялъул балагьун чанго сагӀаталъ вукӀун. Гьединго гьабги дунго сталкиваться гьабураб жо буго, хварав чи, чи хун вугил абун рагӀараб мехалъ, ва хварав чиясул чуриялъулги долъул тадбир гьабизе дуе хварав чиясул рокъо щвараб мехалъ, дуе щвелалде гӀадан хварав чияс аскӀоги гьечӀо, цадахъ рахун ва бокьо хӀайван гӀодо тӀамулел руго. Чи хун вугил ахӀараласа уже сагӀат баразан вукӀана. Дица гьикъулеб буго гъозда, гьаб жо гьабаалда хварав чи чурун вугищин, гьечӀилан вуго, гьелъе чуризе чагӀи ахӀун вугищ, тадбир гьабун вугищ, гьечӀилан вулеб буго. Я, вац, гьаб хварав чиги гьаниж-гьаниж вуго, цохӀо гьанир рехун тун, я чуричӀого, я мусулалъе цоги жоялъ хӀадурлъи гьабичӀого, гьеб жо те, гьеб жо хӀакъикъаталда, гьеб жо кутакалда кӀудияб гъалатӀ гьабулеб буго нужеца, гьеб жо шаригӀаталъ гьедин абуларил абун гъозахъ. Чи чуризеги кинаб жоялъ тадбир гӀуцӀана гьеб мехалъ. Сунца тӀамулел руго нилъ хварав чи кӀочон тезавиялде, нилъ тӀамулел руго нилъеца гьабулел гӀадатал. ХӀакъикъаталда хварав чиясул ургъел гьабизе кколеб алда, нилъеца чӀаго чагӀазул ургъел гьабулеб буго гъол кваназариялъ. Гьединго чи хвараб мехалъ нилъеца рикьулел пакетал рукӀунаниги, цинги гьан букӀа, цогидаб букӀа, гьеб жоги шаригӀаталъ цинги гьабил абуларо нилъеда хасго нилъ ругел заманаялъ, кинабго чиясул кваназеги ретӀине жо бугеб заманаялъ, цинги гьеб исраф гьабил абун нилъеда абуларо. Нилъеда, нилъее бокьун бугонани хварав чиясда хадуб садакъа гьабизе, нилъеда абулеб буго шаригӀаталъ, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисаздаги буго, битлъунеб садакъа. Нилъ кидаго дугӀа-алхӀамалда рукӀунел чагӀи гьечӀо хварал чагӀазе. Битлъунеб садакъа. Мисалалъе, гьаб мажгит гьадинаб, мажгит балима гьоркьоб гӀахьаллъи гьаби, цинги гьедин нух кьо, цинги гьединго чӀараб гъветӀ, гьединго цо пуланав чияс гьабураб кумек, мина гьабулеб букӀананиги, цогидаб ригьин гьабулеб букӀананиги, бокьараб нилъеца гьани толеб жо, гьагъаб жо буго нилъее хадуб доход бачӀунеб жо. Нилъеца хварасул цӀаралда гьабунани гъосиеги бачӀуна, чӀагоясул цӀаралда гьабунани гъозиеги бачӀуна. Гьанже аварагасул саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам хӀадисалда борцанани гьеб. Цо асхӀаб вачӀун вуго аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир эбел хванин, эбелалда хадуб бищун гьабизе лъикӀаб жо щиб букӀине дица садакъа? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьев асхӀабасда абун буго, дуца гьей эбелалда хадуб гьабизе бищун лъикӀаб жо букӀана гъуй бухъих, ай ицц гьабих гӀадамазда, лъим чӀезаби. Ва асхӀабас эбелалъул цӀаралда гъоб ицц гьабун буго, колодец гьабун буго. Гьединго цоги асхӀабас абун буго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, аварагасда, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, аварагги вачун, рукъ цӀураб чамасдак бихьизабун буго, Бичасул авараг, дица дун хвараб мехалъ бикьизе хӀадурун бугил гьаб жойилан вух. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун буго, цохӀо чамасдакги босун, гьале гьаб цохӀо чамасдак мун чӀаго вукӀун кьураб хирияб буго, мун хун хадуб гьабщинаб чамасдак кьиялдаса. ЧӀаго вукӀун гьабураб хирияб буго. Нилъерго ихтияралдалъун, нилъерго напсги къинабун, шайтӀанги къинабун гьабураб хирияблъун рикӀкӀунеб буго, цинги нилъ хун хадуб нилъер ихтиярги гьечӀо нилъер хадуб гьабураб жоялдаса. Цинги гьединго гъоб нилъеца гьабулеб, гӀадат хӀисабалда гьабулеб жоялъ, нилъеца тӀоцебе кӀвар кьолеб жо буго суннатаб садакъа. Чи хвараб мехалъ хантӀа нилъеца я хам бикьизе байбихьула, яги гъовасан пакетал рикьизе байбихьула, гъосул фаризаял хӀакъазул, гӀадамазул хӀукъукъазул щибни халги гьабуларо. ТӀаде жоялъе гъосул хварав чиясул ратанани санаде рахинчӀел лъимал. Гъол цин гъов ирсги бикьун, гъов чиясул бутӀаги батӀа гьабун, гьанже гурого садакъаялда ирга щоларо. Гъов жубан букӀунелъул жеги ирс бикьун гьечӀелъул. Ирсги бикьун, одна третья часть хварав чиясе бугеб жо бихьизабун хадув гурого, хварав чиясул садакъа гьабиялда ирга щоларо, фаризаял Аллагьасулги гӀадамазул хӀукъукъ тӀуран хадув гурого. ХантӀа нилъеца бикьизе байбихьула гъов сунухъни балагьичӀого. Цинги гьебги кутакалда кӀудияб гъалатӀ буго, цинги хасго бесдалал гъоб хъизаналда ругонани, цинги гъозул разилъи хал гьабуларо, гъо рази ругищали хал гьабизе рес букӀунарелъул санаде рахинчӀел чагӀи, гъоб бакӀалда хӀарамаллъун бихьизабулеб буго имамзабаца, гьагъаб нилъеца гьабулеб садакъа гьабизе, гъо разилъи гъозул букӀунарелъул, хал гьабизе рес гьечӀелъул. Гьединго ирсилал санаде рахарал ратанани, гъозда гьикъун бегьулин абулеб буго имамзабаца, гъобги гъо ракӀ разиго, цинги гъоз разилъи кьунаниха. Лъицаха кьелеб, жив-жив чи магӀишат гьабулев вуго, инсул хӀалалаб ирсалъул жинде бачӀунеб бутӀа, гъо хварав чиясда хадуб кколарел гӀадаталги гьарун хвезабизе лъие бокьилеб, гъоб гӀарацалда хӀажатав нахъавги ирсилав дунги вукӀун. Цинги гьединал моментал руго чи хвараб мехалъ гьавулеб. Цоги бакӀалда буго, букӀун буго нилъер магӀарул росдал гьадин гӀадат. Росул чи хвараб мехалъ, гъоб росулъ хвел букъиялъе, бигьалъиялъеянги абун гӀуцӀун букӀун буго цо, цинги цо делегация букӀун буго гъозул. Гъо хварал чагӀиги жодор хвел букъизе хвелалде русун тун, гьал унел рукӀун руго чакар босизе, хӀайван тӀалаб гьабулеб букӀун буго гьаз хъвезе, цинги рис, чакар, кинабниги жо гьав делегациялъ ичӀго-анцӀго чияс организовать гьабулеб букӀун буго, оцги хъолеб букӀун буго, кинаб жо босун, налъутӀа босунха, цинги гьав жоги бикьа къотӀун, бутӀабиги гьарун, кинаб жо гьабун бахъараб мехалъ, анкь ун, хабатӀа чи вачараб мехалъ, списокги босун рачӀун рукӀун руго гъол, гьале оц босарав чияс кьезе буго дуца гьадигӀан азар гъурущ, цинги чакар босара, цинги гьадинаб пулан жо босара чагӀазе гьадигӀан жо кьезе бугил абун, дов налъаби хъвараб тӀамачи гъосухъе нахъе унел рукӀун руго. Гьанже гьеб росулъа чияс бицанинги абун бицараб жо буго, гьагъаб ккарав чи хвараб мехалъ ккараб налъи бецӀизе живги кӀиявго васги дуе Сочиялда хӀалтӀулеб заман букӀана доб, доре анила, 2-йищ, 3-йищ сон бугила жодода гьеб налъи бецӀизе кӀоларо. Чи хвараб мехалъ ккараб налъи. Гьединго случай буго, чи вукъулел гӀадатал цӀикӀкӀинарун гӀадамаца. Кредитги босун, эменги вукъун, доб кредиталъе залогалъе жо лъезе кколелъул, цинги эбел-инсул минаги залогалъе лъун, доб бецӀизеги кӀвечӀого, доб мина, ирсилазул мина, доб цинги банкалъ нахъе бахъараб. Гьанже гьагъадинал гӀадатал гьаризе нилъ тӀамулел руго нилъецаго. Ригьиналъулги хвел-хобалъул проблема нилъецаго гӀуцӀулеб, ургъулеб буго, доб проблема нилъецаго чӀамулеб буго. Нилъеда гьеб жо шаригӀаталъ гьабил абулеб гьечӀо нилъеда. ШаригӀат буго бигьаяб, цинги эркенаб, цинги мискин-пакъирасда гурхӀел бугеб жо буго шаригӀат, Аллагьас лъураб дин. Нилъецаго захӀмат гьабулеб буго. Гьанже цо росулъ гьединаб чи хвараб мехалъ бикьулеб жо букӀун, нижеца жамагӀатги данделъун гьабун букӀана гьадинаб жо, «Инсан» фонд бугелъул нилъер. Дов чи хвараб мехалъ бикьизе босараб жо, гъол хварал чагӀаздаги дандги бан, гъолги рази гьарун, гъоб кьолеб букӀана нижеца «Инсан» фондалде. «Инсан» фондалде кьураб мехалъ нижеца гьабун букӀана список, росулъ ругещинаб мискин-пакъир. Гъозе бокьун бугелъул, мисал, продукта кьезе. Гьан букӀаниги, чакар букӀани кьезе бокьун бугелъул, нижеца список гьабулаан 10-20 чиясул, бищун ресукъал чагӀазул. Цо гъо «Инсан» фондалъул представительги витӀун, жив-жив чиясул рокъове щвезавулаан бащадги гьабун бутӀа. Нужее гӀадамазе бикьизе гурищ къваригӀун бугеб, гьале бикьулеб буго хӀажатал чагӀазе. Амма жив-жив чияс, вачӀа-вачӀарав чияс рес бугесеги гьечӀесеги кьечӀого, рес гьечӀезе кье, цӀикӀкӀунги щола, гъозул хӀажалъи цӀикӀкӀараб бугилан абун, гьедин гьабун букӀана цо росулъ гьединаб хӀалтӀиха. Гьанже гьелда хурхун бицине гӀемер жо букӀина, цинги заманги дагьабго руго гьечӀелъул нилъеца гьалда къокълъун тела. Цинги нилъеца жив-жив чияс хӀисаб гьабизе къваригӀун буго гьагъал гӀадатал. Цо бакӀалда, мисал, оц хъолеб гӀадат буго, цо бакӀалда пулан жо бикьулеб гӀадат буго. ШаригӀат, цо шаригӀат батанани, пуланаб бакӀалда оц хъолеб гӀадат киса бачӀараб, пуланаб бакӀалда паласмас бикьулеб гӀадат киса бачӀараб. Гьеб жо нилъеца ургъараб букӀин бичӀчӀулеб гьечӀищ гьеб жо. Аллагьас тавфикъ гьабеги нилъее шаригӀаталъул нухги лъазабизе, цинги хасго хвел-хобалда, ригьин-цӀаялда нилъер бищун гӀемер гӀадатал жаниб хӀалтӀулеб бакӀ буго, цинги гьебги лъазабизе, гьев аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, нухалда нахърилълъун, цинги букӀине кколеб хӀалалъ гӀадамазеги бигьаяб, нилъееги бигьаяб къагӀидалъ гьеб тӀубитӀизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.